Warahmatullahi wabarakatuh. Salamat malam dunsanak kami kasadonyo. Basuo kito baliak dalam acara kasayangan kito, Dendang Ocu Kampar. Samo condo malam biaso juo, satiok ari Sotu malam Minggu. Kito akan mangawankan dunsanak di umah, badendang, bagoyang, mamutaukan lagu. Tu ado juo beko kito bintang tamu. Jadi di sampiang Ocu Arbi kini, Ocu Arbi ndak sorang doh. Jadi malam iko nampaknyo alah tibo batobo-tobo banyak ah. Pemuda-pemuda Kampar. Siapo ocu-ocu samo ociok-ociok ko? Kito putolah lagu dari ocu jo ociok pemuda Kampar ko. Ocu operator, puton cu. Amak nan den sayang, agiahlah den pitih mak, untuak bali kuota mak, paket den lah abih dek mak. Anak nan omak sayang, lah sakik palo den ko, dek mamikin balanjo, apo nan dimakan beko satiok ari, boli paket towi. Satiok ari waang mintak pitih. HP tak ado gunonyo, Facebook, WA jo IG, kalau paket tak ado, inyo takkan omuang. Maleh waang lah rajonyo, dari pagi ka sonjo, golak-golak ka HP, lah cando urang gilo. Kalau condo itu, buanglah HP tu. Kalau cando itu, buanglah HP waang tu. Amak, copetlah nyo mak, kalau paket taisi, bisa lo den tontu update status urang takini. Indak, indak nak indak. Kalau ndak bapaket tontu status takini, cubolah cari pitih sandiri. Jan mantai bongi den satiok ari. Ijan amak bongi, beko anak sedih. Basuo kito baliak dalam acara Dendang Ocu Kampar. Ternyato namonyo tadi Malasak Project. Ya. Malasak Project. Kito basalam dulu samo Malasak Project, ye. Dari situ dulu, ye, Ciak. Kenalan kito dulu, sanak. Kito mulai dulu dari ocu yang ado di sampiang kiri ambo. Siapo namo ocu, Cu? Namo awak, Cu, Jorgi. Namo urang barat nampak ko. Iya. Siapo namo asli Thomas Jorgi? Jorgi Alpa. Jorgi? Alpa. Bakaluk lidah den, eh. Jorgi Alpa. Sabagai apo tibo di Malasak Project tu, Jorgi Alpa? Awak sabagai kameramen duo tu. Ah, tu siapo lai? Bagai apo lai? Sabagai editor iyo jo, Cu. Wah, marangkap ye. Tu? Sabagai apo yo? Hah? Sabagai penonton iyo jo. Penonton. Yang mambuek musik tadi siapo tu? Awak tu? Ah, awak tu. Ah, awak. Alhamdulillah, awak tu. Awak, ye. Jadi, Ocu Jorgi asal dari mano? Awak asli Kuntu, Cu. Kuntu, Kuntu Darussalam namo tu? Kuntu Darussalam, Kampar Kiri. Kuntu Darussalam, Kampar Kiri. Jadi, untuk dunsanak di rumah yang manonton, ike tibonyo pemuda Kampar Kiri. Ah, Kampar jo namonyo, ye. Iya. Tapi bahasonyo agak beda saketek samo bahaso Ocu Mangkinang, kan, ye? Agak. Ah, dak masalah doh, pakai bahaso tu jo lah kok. Bahaso Ocu awak banyak. Ah, baliak ka Ocu nan di sampiang. Perkenalkan, nama saya Irwin Satrio. Bahaso Ocu. Namo awak Irwin Satrio. Ah, tu ndak ngerti kami doh kalau bahaso apo tu. Nama saya nyo kan ndak ngerti kami doh kan. Iya, iya, iya. Ah, Acu Iwin. Acu Iwin dari mano asal, Cu? Awak asli urang Kuntu Darussalam. Kuntu juo? Iya. Heeh. Ah, lajang kini tu. Hah? Apo dek? Apo ko? Insya Allah lah ado calon. Alah, ado calon. Tatutuik. Ah, untuk amak-amak nan di rumah, tatutuik. Ah, ndak bisa diambiak leh. Beko diungkai bongi ko urang ko, yo. Yo. Ah, ka sampiang ko. Ah, iko ndak asiang muko nampak leh ko. Ah, iko tio yang kojonyo bengkel, Cu. Eh, bengkel kojo ndak? Ndak. Oh, ndak. Ah, siapo namo, Cu? Ah, tambal ban. Ah, Acu siapo namo, Cu? Ah, Ardi Rakam. Ardi Rakam. Iya, Ardi Rakam. Ardi Rakam ko inyo yang namonyo Pak Dang kalau ndak salah, yo? Pak Dang inyo yo ko? Ah, iya, Pak. Ah, beko ambo ndak mancubo lo. Cen apo Pak Dang, Pak Dang Ardi apo? Iya, Pak Dang Ardi. Ah, jadi Pak Dang Stephen. Pak Dang Stephen. Ah, jadi beko kito puton juo beko kan video parodi Pak Dang tu beko kan. Ah, jadi BK bahaso awak tu. Iya, BK. BK, yo. Ah, Pak Dang Ardi kini aktivitasnyo apo kini tu? Selain sibuk malasak, ajo juo ngaja kan. Ya. Ngaja di SD. Ngaja di SD. Ya. Tu lah babini? Ah, alun aja. Alun leh? Alun leh. Bilo tu? Nah, ado paroman. Alun, langsung alun. Apo, cuy? Tapi ado video-video viral tu, beb-bebnyo tu. Berarti lah laku tu, tu. Yang mano urang tu? Oh, yang bebeb-bebeb tu? Iya, bebeb Amel tu. Ah, sebelah. Ah, iko urangnyo. Ah, ka sampiang leh. Ah, jadi? Ah, ka sampiang leh. Mantap. Ka siapo ko? Siapo namo, Cik? Perkenalkan, namo awak Rosi Putri. Rosi Putri. Ah. Asli urang Kuntu juo. Asli urang Kuntu juo. Sabagai apo, Cik Rosi? Sabagai omak. Ah, omak tadi, eh? Ah, omak tadi. Anak, yang tu lagu kan? Ah, Cik Rosi aktivitasnyo apo? Ah, kini kojo. Kojo. Ah, kojo apo kini? Banyak kojo kini ko, mangojo urang lai jo. Kojo di ponsel. Hah? Kojo di ponsel. Kojo di ponsel. Ah, iyo, waktu tu ndak kan bayar, boh, anu minta-minta pulsa tu. Dia bali paket, minta PC kan. Oh. Ah, Acik Rosi lah manikah? Alhamdulillah, alun leh. Alun leh. Lah ado calon gak tu? Ah, alah ni. Eh, lah kono jo. Ayolah. Ayolah. Sobik kan ado calon kan. Banyak lo beko pemirsa yang menelepon. Ah, iyo, ye. Ayolah. Ah, ka sampiang. Ah, ko yang bebeb Amel tadi namo tu. Iyo. Ah, siapo namo? Namo awak Dea Amelia Sardi. Ah, memang Amel namo, Dea Amelia Sardi. Ah, panggilannyo Cik Amel. Bebeb. Eh, Bebeb. Beb, Beb, yo. Ayolah. Ah, Bebeb. Mak lain lah, sobi Bebeb bongi lah Ardi ko. Ah, Cik Amel lah, ye, bongi Ardi beko. Ndak apo. Cik Amel asal dari mano? Dari Kuntu. Dari Kuntu juo? Iyo. Berarti dari Kuntu sado, ye? Ah, asli urang Kuntu. Tibo-tibonyo sanak ko basapuluah tadi datang, ye? Basapuluah. Ah, basapuluah dunsanak awak ko anyuik dari Sungai Songgan tu sampai ka Sungai Kampau, sampai ka studio RTP, ye? Ndak anyuik. Hah? Ndak anyuik. Basompan. Basompan naik Robin. Iyo, barobin. Cuman karam kan? Karam. Karam. Iyo, iyo, iyo. Ah, Cik Amel alah manikah? Alun leh, Bang. Alun leh. Apo namo tu, apo kojonyo selain malasak, selain malasak, apo kojo leh? Kini mahasiswi. Mahasiswi? Ah, mahasiswi tibonyo, berarti ado sinyal-sinyal manikahnyo sasudah, sasudah, ye? Sasudah corona, insya Allah. Sasudah corona. Oh. Ah, baliak leh, siapo leader siko tu, pendirinyo? Ah, inyo jo leh memang lah. Awak, eh. Alah lasak urang nampak, eh, inyo jo leh. Ah, Pak Dang Stephen atau Ardi, ye? Ah, iyo. Ocu Ardi atau Pak Dang Ardi panggilan. Siapo namo ancak panggia? Mano yang lomak lah tu. Ocu Ardi lah, ye? Mano yang lomak tu. Ocu Ardi, ko Ocu Ardi. Ah, iyo. Ah. Ocu Ardi. Ah. Apo dek takonang Malasak lo namo? Apo salah namonyo Maengkek-engkek Project bisa jo namonyo. Iyo. Ha, apo dek Malasak Project namo, Ocu Ardi? Apo dek Malasak Project yo, Ocu yo? Nyo kan malasak tu kan bahaso kampuang awak tibo kan. Betul. Malasak. Di bahaso Indonesia arti main-main tibo kan, bermain-main. Malasak Project, project tu kan kojo, proyek tibo kan. Di perkumpulan kami ko Malasak Project, yo kojo main-main tibo. Kojo main-main. Kojo main-main tapi serius. Dalam serius ko malasak kami kan. Tapi memang malasak kojo memang malasak tapi serius. Sajak bilo badirinyo Malasak Project ko lai, Ocu Ardi? Sajak ngapo tu, 14 Januari. 14 Januari 2018. 2018, berarti 2 tahun, yo? Lah, lebih kurang. Ah, kan lah bulan Juni lah kini kan? Ah, iyo. Lah, tibonyo lah 2 tahun, yo? Iyo, lah 2 tahun. Ah, bilo anniversary tibo lah, tang ndak pakai anniversary doh? Ah, pakai, tapi ndak dirayakan tibo kan? Ndak dirayakan, yo? Iyo. Wak-wak tibo nak. Jadi, selain balagu, ado juo video-video pendek tibonyo, ye, yang diposting di mano, di Instagram. Apo namo Instagram, Ardi? Instagram namo samo, Malasak Project juo. Malasak Project juo, Malasak Project juo. Apo je isi dari konten-konten Instagram Malasak Project tu, Ocu Ardi? Kalau isinyo tentang keseharian lah, tentang keseharian urang-urang Kuntu, keseharian omak jo anak. Kisah-kisah nyata. Kisah nyata lah tibo kan. Tu tambah tadi bucin-bucin cinta-cinta tadi. Iyo. Nah, itu isinyo kalau di IG kan. Kalau yang cinta-cinta tu, apo pelajaran diambil situ tu, Ocu Ardi? Ah, tu mantap tu. Pertanyaan mantap tu. Ini mantap tu, ni, kena mantap lah tu. Nah, tu, Bek. Kan zaman kini kan banyak kan cinta-cinta, cinta-cinta kan, ketek cinta, cinta, sakit hati, teringat macam-macam kan. Iyo. Tapi ndak apo dek bucin cinta-cinta gitu, Beb Ardi, Beb Amel kan itu kan. Apo pelajaran situ? Jadi di antara duo sejoli ko, Beb Ardi jo Beb Amel ko kan bagombal-gombal situ je. Ketek-ketek cinta, sayang-sayang, teringat lah kan. Iyo. Tapi di setiap video tu pasti ado yang mangganggu. Ado dah datang Etek Kadai situ, iyo, datang Ilham kayak namo, kadang Irwin, macam-macam. Tapi walaupun ado urang mangganggu hubungan inyo, tapi tetap bahagia juo. Tetap jadi gombal dengan lemparannya dek kato-kato itu kan. Walaupun manakik ko jo, ye? Ah, manakik. Tetap je setia. Iyo, jadi itu masa tu. Walaupun banyak cobaan dan godaan datang ka awak dalam hubungan kan, tapi setia nomor satu. Setia nomor satu tu ado ciek lai yang ambo tangkok dari video tu, yo. Batangkok dek ambo tibo dah. Bebeb Amel tu selalu berkomitmen nyo nak manikah. Bilo nikah nan lain nyo. Ah, Pak Dang Ardi ko PHP tau je nyo kan? Indak, sibuk deh main HP nyo. Yo. Apo? Apo kini tu pembelaan diri Acu Ardi ko? Corona. Nah, dek corona lah alasan. Justru dek corona ko tu nan sonang kini, ndak pakai pesta leh. Ha. Padahal gratis kan? Ha, gratis leh. Ah, piti. Ha, itu Piti lah. Bahayo, Pak. Sababnyo masih kuliah. Ah, masih kuliah. Masih kuliah. Itu alasannyo, yo. Soalnyo lah kuliah tu kan. Yo, yo, yo. Saya jahat tu nak. Kalau di situ ado nampaknyo diseling-selingi pakai bahaso Indonesia sakorek. Bahaso Indonesia tibo deh model. Yo. Apo nyo, pokoknyo banyak lah bahasonyo, bahaso Ocu, tapi ado Indonesianyo saketek. Apo filosofi dek Acu Ardi tu buliah apo tibonyo? Beda ketek yang lain tibo tu kan. Kenapa kita pakai bahasa Indonesia sekarat kan itu kan? Iya. Yang pertama untuk lucu-lucuan aja kan. Iko boleh sakorek tu? Boleh. Boleh. Cubo, cubo. Ah, jangan ada topik kata. Yang kaduo kan, kan banyak di antaro-antaro masyarakat awak ko di kampuang saponyo lah tibo kan. Ah, pai ka kota je, baliak ka kampuang je, bahasa Indonesia lah kan. Ndak lah topik bahasa Indonesia deh. Ke mana kamu? Mengapa kamu di sana? Mengapa? Inyo kan. Ngendap-ngendap di situ dia, ya kan? Tertangkas kamu nanti, ya kan? Tertangkup, ya kan? Nah, tu. Atau kelupas, ya, iya. Jadi intinyo? Jadi intinyo, bangga lah dengan bahaso awak gitu. Yo. Di mano pun tompek awak, usahokan bahaso awak ko dinyanyian lo gitu. Walaupun awak lah iduik di kota, di Pekanbaru lah tibo kan, atau di kota mano pun, baliak ka kampuang tu, bahaso kampuang ajo lah gitu. Jan tingga bahaso awak. Ah, beko kan awak kan nak break bagai kan. Ambo nak manengok lo cenapo tibonyo Pak Dang Stephen tu. Ado mbok perlengkapan entah kumis, entah aponyo. Pak Dang lah datang, lah datang Pak Dang. Ada di situ ya? Ada situ ya? Beko lah masuk ya? Lah datang tibo ye? Lah datang. Iyolah, lah agaknyo. Jadi giko lah ye, Cu, yo. Masih banyak tibonyo yang raso penasaran Acu Ardi ka Acu Jorgi, Acu Iwin, Acu Ardi, Acu apo namo, Acu Rosput, ya, Acu Rosput namo kan. Tu samo Bebeb Amel ye. Aslinyo Bebeb lah jadi. Iyo. Tapi kito tantunyo ndak mandongokan lagu jo video-video parodi Malasak Project. Lai buliah nyo, ye? Ah, buliah. Acu operator, puton dulu, Cu. Baliak kito ka Nagoi Ocu di Dendang Ocu Kampar. Hah, ko lah baganti urang nampak ko. Ka mano Ocu Ardi jo kawan-kawan tadi? Sampai Nyopik Padang. Ah, jadi kenalan lah baliak lagi yo. Ndak apo doh yo. Ah, ndak apo. Ah, kito mulailah dulu samo Ocu ko, siapo namo Ocu, Cu? Perkenalkan, namo awak Muhammad Ilham. Muhammad Ilham, panggilan? Panggilan Ilham. Ilham, asal dari? Kuntu Darussalam asli. Kuntu Darussalam asli loh. Asli Kuntu Darussalam. Ah, nan di sampiang? Oh, namo awak Dori Astora. Dori Astora, Astora? Astora. Astora dari? Iyo. Dari awak tu dari Kampar Kiri Hulunyo gitu. Kampar Kiri Hulu ujuang lah, yo? Nah, ujuangnyo tu bagian Kampar juo kan? Yo. Jadi sebagai apo di komedi Malasak Project tu? Ah, sebagai urang kayo bertolak belakang lah tipenya deh. Urang kayo gitu kan. Urang kayo gitu. Iyo, iyo, iyo. Juragan Robin. Hah? Juragan Robin tu. Heeh. Pakai Robin inyo tu sekitar tadi tu. Ah, itulah kira-kira. Ah, di sampiangnyo, Ocu nan ganteng berkumis. Ah. Ya, namo awak Imam Maulana. Imam Maulana. Awak di Malasak ko sebagai kameramen sekaligus video editor. Video editor. Ah, beko awak batanyo bagai contoh apo jo kesulitan Ocu Imam awak ko, ye. Siap. Ah, baliak ka sampiang, iko yang mamotik suliang tadi ko. Ah, iko memang ndak saketek lomaknyo mako suliang tadi tu. Ah, siapo namo, Tek? Namo awak Tessa. Siapa? Tessa. Tessa sebagai? Etek Kadai. Etek Kadai? Etek Kadai. Ah, tu asal dari mano? Dari Kuntu Darussalam. Dari Kuntu Darussalam. Suang Ocu ko nan tasolek lainnyo, ye. Heeh. Ah, di sampiangnyo? Namo awak Umi Fadilah. Umi Fadilah. Berperan sebagai Siti Salala, diincar oleh Pak Dang, adiknyo, oh, kakaknyo Iwin. Gebetan Pak Dang. Heeh. Kakaknyo Iwin. Nyo beko Pak Dang datang ka umah ko tu. Ah, asal lah ko. Basuo ko. Ah, asal dari? Kuntu. Dari Kuntu juo. Ah, baliak kito baliak ka Ocu nan di sampiang ambo. Ah, iyo. Ocu Ilham. Ilham. Ah, Ocu Ilham. Ah, apo tu? Jolin saketek, Cu, apo-apo je karakter yang ado di Malasak Project tu, Cu? Karakter yang ado di Malasak Project tu sesuai dengan jumlah anggotanyo. Yo. Nyo barapo jumlah, Cu? Kalau yang pemainnyo delapan. Delapan. Ha. Editor baduo, kameramen baduo. Ah, itu ado ndak can-can kan batambah anggota tu, open recruitment-nyo tu, bahaso Inggrisnyo tu. Ha, membuka ka umum ndak bagabung ka Malasak Project ado? Untuk kini ko mungkin ndak ado berarti. Alun leh, tapi lai can kan ado. Tapi kalau dibutuhkan, diperlukan, bisuak mungkin ado. Heeh. Tapi alun tontu bilonyo, ya kan? Iyo, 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 iyo. Ah, karakter tadi. Kenapa je karakter di Malasak Project tu? Karakter itu dari ambo sendiri. Itu berperan sebagai Ilham. Kojo? Kojonyo tu kalau bahaso Kuntunyo luri lareh. Luri lareh, iyo, luri tabuang. Ah, luri tabuang. Iyo. Ha, kemudian itu pasangan lawannyo yang membuat inyo, apo, pasangannyo Etek Kadai, yang selalu bongi menengok tingkah Ilham yang luri lareh. Iyo, iyo. Ah, kito ado mambuka penelepon juo, Wak sambuik dulu yo. Ah, iyo, Wak jawek yo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan Ocu siapo, di mano? Ah, Ocu Ijon. Ocu Ijon di? Danau Bingkuang, Pulau Permai. Ocu Ijon di Danau Bingkuang. Ocu Ijon. Yo. Nak batanyo samo bintang tamu wak iko. Nah, sapo tu nyo bukan manengok ko, ha? Ha? Sapo tu? Iko Malasak Project dari Kampar Kiri. Ah, videonyo ado dulu, kalau di Facebook-Facebook tu viral tu, Ardi jo Bebeb tu, ah, yang manakik gota. Ah, ko tu di balik tu sodo tu. Lah, ado albumnyo tu? Ha? Lah, ado tu lagu albumnyo lah, ado tu. Nyo ndak lagu je doh, ado parodi, video parodi, ado lagu-lagu parodi. Ha, jadi khususnyo untuk menghibur ajo nyo, Ocu Ijon. Oh. Lagu-lagu apo ndak ado dinyo tu, lagu-lagu apo ka, Wang Ocu ndak ado doh. Ah, kito ado merequest lagu jo, nak merequest lagu? Ah, iyo, apo-apo lagu ado. Ah, oke lagunyo. Kito putar, kito japon di sambuik ni. Ah. Ah, pilihlah Ocu Jon. Ado Sangkak Bamo. Ha. Yang nomor satu dulu lah. Sangkak Baamo. Ah, ado salam-salam, Ocu Jon. Lagi. Di manonyo? Hah? Di mano Acu Epi tu? Ah, ndak jauah pado rumah awak tu, ado tigo buah rumah tadi nengoknyo cara tetangga. Oh, tetangga tibo tu, ye? Ah, tetangga. Ah, siapo lai, Cu? Ah, kawan ado Tuni di Umbio, Tuni. Iyo. Ah, itu je lah. Untuk Ocu ndak, untuk urang rumah? Untuk urang rumah, kiro mau cakap ini, cakap awaknyo. Iyolah, Cu. Ah, iyo. Ah, iyo, Cu. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Ocu Ijon di Danau Bingkuang. Bingkuang. Ah, pertanyaan Ocu tu tadi, ado ndak mambuek lagu saalbum suoknyo nyo? Ah, untuk Ocu-Ocu ko, ado ndak? Ka siapo ditanyo ko? Ka Ocu Ilham lah, ado can kan mambuek lagu saalbum suok Malasak Project tu? Ah, kalau rencananyo ado. Ha, ado? Ado lagu tu lah ado, tapi kami selipkan dalam video drama, apa namanya, musikalisasi. Drama musikalisasi. Drama musikalisasi. Oh, jadi macam tu, ya? Iyo, diselipkan dalam video. Ah, ado, sunga Ocu Imam manyambuik. Ah, jawek, Ocu Imam. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Dengan Acu siapo, di mano? Dengan Acu siapo, di mano? Acu Ahmad di Karawang tu, Cu. Acu siaponyo? Acu siapo, Cu, dak dingon dah, Cu? Acu Ahmad di Karawang. Acu Ahmad di Karawang? Iyo. Ah, Acu Ahmad, ado ndak ditanyo-tanyo samo pemuda Kampar dari Malasak Project ko, Acu Ahmad? Ah, apo-apo kini tu, kegiatan ini? Ah, apo nyo? Apo-apo jo kegiatan? Kegiatan dari Malasak Project? Ya. Ah, apo-apo jo kegiatan Malasak Project, Acu Imam? Kalau kegiatan dari anggota Malasak ko, Cu, Ya. banyak macam. Ado nan kuliah, ado nan kojo, Ya. ado nan nolong-nolong di rumah gitu kan. Iya, iya, iya. Itulah. Cuman kalau di waktu kosong kami, itulah kami buat video tako. Jadi ado waktu kosongnyo mambuek video untuk menghibur dunsanak kito di Kampar tibo, ya? Selalu mesti kami sempatkan untuk buat waktu buat video tadi. Oh, gitu. Oh, gitu ya. Ah, ado nak kirim salam, Ocu Ahmad? Hah? Ado nak mangirim salam? Ai, kirim salam je lah, Wak, ya. Ah, kirimlah salam tu. Ah, kirim salam jo adiak awak di Sukaramai. Ya. Ah, keluarga awak yang barado di Pekanbaru. Ya. Di Siak, Dayun, atau ya, nan mandanga siaran awak, Ocu Kampar ko lah. Iyo. Kalau lagu ndak bisa lah, Cu, ya? Ah, kalau lagu ndak bisa lah, Cu. Ikuik je lah, Wak, ya. Maikuik ya, Cu. Ya. Makasih, Cu. Cu, ya. Ya. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Malasak Project lah ditonton dek masyarakat Perawang tibo tu. Ado Acu Ahmad di Perawang. Perawang. Nak baliak liau ka Acu Imam. Acu Imam, sebagai editor, apo ji kesulitan tibonyo dalam mangedit tu? Atau, yo, adolah pasti tingkat kesulitan Acu Imam tibo, kan? Jadi kalau kesulitan awak dalam mengedit video Malasak Project tu, Cu? Ya. Biasonyo yang pertamo, ko tu awak mambuek video tu kan. Kadang ado soro-soro mengganggu di belakang gitu. Misalnyo soro-soro onda. Yang bocor-bocor, ya. Ah, tu onda lalu gitu kan. Ya. Ah, itu. Jadi itu teh kadang yang jadi gangguan awak sebagai editor tu ko. Kalau musiknyo, payah nak mancari, beko dapek lo ko musik-musik yang copyright atau apo kan? Itu salah satunyo gangguan awak di editor tu ko kan. Ya. Musti cari musik yang ndak copyright atau tu teh kami minta kepado kawan tadi, Jorgi kan, dia kan di bidang audio, kami mintaknyo untuk mambuek musik khusus untuk video awak iko gitu. Nah, itu mantap bana tu. Ah, tu. Jadi kan awak ndak lo, karya awak kan ndak copyright tu kan. Ah, iya, iya. Kalau YouTube-nyo, Cu? Ado YouTube-nyo? Kami ado channel YouTube. Ah, apo namo? Namo channel YouTube kami itu Malasak Project. Malasak Project. Iya. Mohon di-subscribe dan like dan komen. Iko dan di-share. Yang baduo di sampiang Acu Imam ko lah mangecek nampak lah. Ah, silakan tanyo. Etek Kodai. Ah, Etek Kodai tu cina apo karakter tu? Ah, aponyo dulu, tongkok lah boyo, inyo tu. Inyo tu. Iyo, inyo tu, Cu. Ah, Etek Kodai. Karakter. Cina apo karakter Etek tu? Karakter pangabu. Ah, pangabu. Pangabu tu. Agak kikik. Ah, laki mano? Laki ndak ado. Ndak ado laki doh. Itu tio apo, cote nan muncuang kan. Lai laki langsung. Nak tolok nokek ni laki. Tolok nokek no. Kalau hubungan, siapa namo? Siti Salalala tu, mak panjang namo. Siti Salalala tu samo Etek Kodai apo hubungan tu? Hubungan sadusun. Tetangga? Samo dusun. Ah, samo dusun. Ah, kodok bagosip. Bagosip kalau basuo baduo itu. Iyo, iyo, iyo. Ah, ko surang lawan. Ah, jadi Oci, Siti Salalala samo Etek Kadai. Nampaknyo Ocu nan tongah ko siapa namo tadi? Astora. Ocu Dori lah. Gigi ko nampak, ha? Nampaknyo nak bagoyang nampak, ya kan? Ha. Eh, ngaku je lah. Kalau nak bagoyang, kito putar lagu tadi. Ah, buliah. Ha, ya? Buliah, lebih mantap tu. Ah, kito putar lagu Sangkak Bamo. Oke? Oke, Cu. Ha. Ocu operator, putar lagu tadi, Cu. Nak ka mano, Pak Dang? Eh, Pak Babin, awak mudiak baliak, Pak. Ancan awak dah. Eh, mudiak, ya? Rumah lah aman tadi tinggalnyo. Lah aman samuanyo, Pak, ma awak dah. Lompu lah mati, ndak guno. Kompor gas, keran aia, tu kalau nak ninggan rumah tu, titip ka tetangga yang sabalah rumah tu. Kalau ndak ka RT RW atau perangkat yang terdokek, mo? Lah, sudah awak sudah tu nyo, Pak. Iko sabalun pai mudiak, suwek-suwek kendaraan, SIM, STNK, lai naruahnyo. Dah naruah dah, Pak, suwek-suwek tu dah naruah, cik, dah naruah dah. Bak panu caro deh, nak mudiak naruah suwek-suwek dah. Nak tio mo cek helm tu ajo dah. Ndak pakai Honda ko awak mudiak dah, Pak, pakai Robin tu awak. Apo tu ide tak mamandang mato ang di godang goleh, nampak dah di ladot mato ang tu kalian. HP, HP, HP itu weh. Nyo bajalan elok-elok jalan dia. Kok nak main HP, pocan HP ang tu kalian. Ka mangapo tingki salaweh ko umah di tangah jalan ko makan? Ya, ya, siko cibuak dia. Nyo dalam umah kan makan inyo. Dak dilu, dak dilu ko dah. Pat ang talayak ayu tu. Cubo tak ang lap ayu tu lek ka. Ya kalincur deh, tu tak kalincur ko, tu tak ang sipak tako. Ya, iko tasipak den ya. Ngapa kamu di situ, Bab? Naiklah sini. Kenapa ti kamu kotor-kotor gini, Beb? Tarompa kamu putus tu, ha? Tadi pas aku nak ke sini, Beb, tersangkut tarompa aku, makanya putus dia. Terjatuh aku. Aduh, kasihan kamu, Sandai, ya, Beb. Tapi sekarang nggak apa-apa kan, Beb? Sekarang aku sudah tidak sakit lagi, Beb. Saat aku melihat senyummu, semua rasa sakitku langsung hilang. Yo bajoso ang mayo di, badan loda tarompa putuih lo, bapakai cuti ajo nak do malu ang lagi ah. Biarlah tarompa dia yang putuih, Tek. Asalkan yang putuih dia bukan cinta kami. Bialah urang nak bacito. Malasak Project. Ah. Eh. Siapo ko? Pak Dang. Pak Dang? Ya. Yang tadi tu? Yang tadi tu, yang tadi yang mano tadi tu? Yang nak mudiak tu dak? Yang nak mudiak tu? Ya. Yang pakai Robin, mano acu tadi tu? Iko Robin iko tadi tu? Ya. Pinjam. Oh. Ah, jadi Pak Dang, kami dunsanak Ocu sadonyo nak manengok pulo cam apo. Ha, mangecek lah samo dunsanak sadonyo tu pakai bahaso Pak Dang tadi tu. Ha, sapo-sapo dunsanak di rumah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, dunsanak di rumah dan apo barado dak? Ha. Wak kini di Dendang Ocu Kampar. Tengok, oi, usap TV wak, oi. Kan ada lah nyo, Joy, kan ada lah. Ha, ada lo, ha, ada lo, ha. Ya, sakali usap TV kau nyo, Joy. Ha. Ya, wen, ada lo, ada lo. Oi, wak tu, ya. Itu je nyo. Lah, tu, panjang lai. Panjang-panjang, tak salah dah, Pak Dang. Ya dah. Oi, jan lupo dak, dunsanak, di-subscribe dak channel YouTube Kamusak Project tu dak. Like, comment, and share ya. Jan lupo dak. Iya, iya, iya. Follow lah IG tu, sampai tak follow nak bagi daun je nak serang suak. Ado ciek lai, lai. Apo tu? Iko yang mangecek ka kalua je liu tadi mah. Siapo namo amak tadi tu? Ardi tadi mano yo? Ardi lah baliak. Lah baliak, Pak Dang? Baliak, ya. Bapon caro beko mapon, kami nak mapon gombal-gombal samo Bebeb ko tu. Eh, telepon datang agaknyo dah. Telepon ko ye? Ya. Apo, Acik siapo namo ko? Acik Rosi. Cubo dipraktekkan saketek, cana apo amak-amak Ardi tu merepet-repet tu. Ha, cana apo kan tu, ha? Ha. Ha. Ki Ardi tadi mah. Ha, bongin. Ha. Nah, den togan kalu tako pai kalu juo. Nah, untuk corona kini kita dumah nonggok dumah ni den. Heeh. Kone topuk etek kodai. Nah, yang terakhir, Lek. Oke dulu ah. Bebeb Amel. Cubo lo kan bapo samo iko apo tu? Gebetan ko? Cubo lah. Iyo, ndo, onde. Iyo, ganteng mah. Cubo, cubo. Canapo manggombal-gombal yang baso Indonesia sakawek tu? Beb. Iyo, Beb. Tu tinggi kito, Beb. Bahagia kamu sajo di acara Dendang Ocu ni? Bahagia aku ni lah, Beb. Bahagia aku salah masuk TV. Kamu bahagia kamu ni, Beb. Kalau aku di sini ni bahagia juga aku ni, Beb. Eh, tapi kamu mau nggak yang mau acara yang lebih bahagia lagi? Apa itu, Beb? Acara pernikahan kita. Masuak sani, Cil. Masuak. Jadi, esok undang RTV esok pernikahan kalian ni, ya? Iya. Ah, mantap tu. Iko baliak pertanyaan ka Pak Dang baliak, ya. Jadi, itu Pak Dang. Tadi ado barapo video tadi tu? Ah, sana situ, azab, azab. Apa mau Pak Dang? Canapo kelakuan Ardi, Ardi tu ponakan Pak Dang tu? Kan anak awak tibo. Kan anak tibo tu. Canapo kelakuan Ardi yang mambuek Pak Dang tu sakik bunuh ati? Ngori nyo tu lah. Hah? Wak sunang wak rumah papai jalan-jalan kalua dak. Ha. Nak murah dak. Pocik jalu wak ponek-ponek, pocik tak ado pocik-pocik wak dak. Pocik dah. Budak-budak lah sorok budak wak tu kadang tu teh nak wak tijak so dak, nak murah. Jan tijak, ah. Ni bongi lo mak wak so. Tolong mak dak. Iyo, tanyo samo Ardi tadi lu. Pas Ardi tadi lu. Ardi, kalau Pak Dang tu canapo nu? Aponyo, iyo pembongi bono nyo? Ah, Pak Dang tu, Ju. Iyo. Pembongi tu. Pembongi. Ketek-ketek salahnyo bongi. Bongi, yo. Takut tambah kidok lah, dari jauh-jauh tu. Dari jauh-jauh. Kau biru-biru tu kau. Iyo, iyo. Bosai deh tu. Bosai, yo. Iyo. Bahayo tu. Bahayo, yo. Kalau kenalnyo tu, sapo-sapo lah. Sapo-sapo lah, yo. Bahayo ni. Ardi lagi, tanyo samo Ardi, yo. Apo harapan Ardi ka Malasak Project ka depan, Ardi? Harapannyo? Nah. Harapan kami dalam Malasak Project ka depan kan? Yo. Semoga nantinyo Malasak Project ko bisa mangangkek budaya-budaya Kampar, Kampar Kiri lah kan, tentulah. Bisa juo apo tu tadi? Motivasi. Agiah motivasi pemuda Kampar tu untuk berkarya. Ha, agiah Acu Ilham. Awak selaku pemuda Kampar, ya. Jan malu untuk berkarya, agak di awak tinggal di kampuang. Jan malu baso Acu bagai, ye. Jan malu baso Acu, jan malu memperkenalkan budaya awak. Betul. Awak berkarya nang lamo tu. Nah, biar tahun turun ya kan, urang-urang lain, bagaimana di nagori awak tu keseharian. Iya. Budaya. Nah, itu. Jadi, ko ka Ardi baliak, ye. Canapo mangumpulkan massa sabanyak iko ko? Wah, iko ambo tadi takuik tadi, Acu Ardi takuik tadi kan. Kok studio ko ramai manusia datang ko demo lo kan, ya kan? Ndak. Ndak sana kan? Canapo mangumpulkan pemuda-pemuda berbakat dan kreatif di Kampar Kiri ko? Dalam ambo mangumpulkan ya. Iya. Yo, pertamo kan niat nak mambangkikkan Kampar Kiri gitu. Ya, ha. Konten kreator Kampar Kiri kan buliah dikatokan ado, ado tapi ketek gitu kan. Iya, ha. Jadi, nan ndak so, bagaimano Kampar Kiri ko naiak gitu, dikenal urang gitu kan. Jadi dibuek leh kawan-kawan yang leh sepaham gitu kan, diajak Jorgi. Jorgi paham ndak buek video? Video apo? Tapi ndak bisa ndak depan layar doh, katonyo kan, pamalu nyo kan. Ya. Itu Jorgi wak ko pamalu. Iya, ayolah. Pamalu ya. Ya. Kameramen bisa, bisa, editor bisa, oke, nyo kan. Bisanya, ah, mantap, inyo kan. Iya. Tu diajak leh Omak. Mak, Mak, jadi, nyo Mak kan. Jadi, nyo Mak, ya. Mak mantap tu. Ajak leh, apo, Bang Imam. Iya. Oh, Ciman kan. Nyo ado jo apo tibo. Ardi. Ko ado penelepon ko. Jadi? Sambuik lu. Halo, assalamualaikum. Dengan Acik siapo, di mano? Acik. Iko dak Ocu doh. Ociok, Ociok. Ociok. Di Perawang. Di Perawang, Ociok siapo namo? Eni. Ociok Eni? Iyo. Ociok Eni di Perawang. Ado pertanyaan ka, ke rame-rame ke studio ke, Ciok, ha? Toko Ojik, Ociok Arbi, eh? Nyo tanyo lah, Ciok. Ado pertanyaan ka Malasak Project? Ndak ado doh. Indak. Ndak ma-request lagu? Apo tu? Ndak ma-request lagu? Heeh. Ah, ma-request lagu yo, Aci Operator. Mano list lagu, Cu? Ah, pilihlah, Ciok. Zaman Saya Itu, Cu. Zaman Saya Itu? Nomor 5, Zaman Saya Itu. Ah, ado kirim-kirim salam, Ciok? Kirim salam untuk suami, Cu. Siapo namo Cu tu? Apo, Cu? Namo Cu tu siapo? Namo Cu Ilyas. Di mano nyo kini? Ado di rumah. Ado nye. Ka siapo le, Ciok? Apo, Cu? Ka siapo kirim salam le? Oh, ka anak. Yo, anak di mano? Ado di rumah. Di rumah jo. Ngumpul-ngumpul tibo ye. Aci asli dari mano, Ciok? Aci asli dari mano? Asli Perawang, Cu. Asli Perawang, pandai baso Acu? Iyo, dulu sekolah di apo? Di mano tu? Bangkinang. Oh, di Bangkinang. Asal kalau Acu tu urang mano tu? Kalau Acu, urang situ jo. Oh, situ jo. Heeh. Ancak siaran awak situnyo, Cu. Eh, Ciok. Eh, Cu lo. Lenyo. Le ye. Heeh. Heeh. Ado kirim salam deh. Untuk semua keluarga lah, Cu. Untuk kami ndak doh. Ibo ati kami, eh. Yo, untuk yang di situ semuanya. Ya. Salam. Ya, ya, ya. Salam kenal dari kami, ke, Ciok. Salam balik, Ciok. Oh, sama-sama. Sehat, Ciok. Lah, Ciok. Itu aja lah, Cu. Iya, Ciok. Makasih, Ciok. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Ociok Eni di Perawang. Perawang. Ah, lah sampai, berarti banyak malam ko yang dari Perawang, ye. Iya. Dari Danau Bingkuang sorang tadi. Memang agak payah ketek telepon siko, tapi basabar je untuk sanak. Kan malam isuak lai, leh. Iya, iya. Iya. Bisa telepon tibo, kan? Heeh. Iya. Ah, jadi Pak Dang Ardi ado ndak kirim salam ko? Ah, jadi perwakilannyo lah Pak Dang Ardi, ye. Ado kirim-kirim salam ndak? Entah untuk dunsanak kito di Kuntu. Ah, kalau ado, sampaikan ka dunsanak kito di rumah. Oh, yo, kami dari Malasak Project, ya, nak kirim-kirim salam kan. Kapado masyarakat Kuntu dan sekitarnyo, Kampar Kiri, masyarakat yang tahu mensupport Malasak Project, ya, yang terus mendoakan Malasak Project, yang terus mensupport tibo kan dari bawah dulu sampai saat kini gitu. Jan bonti-bonti untuk nengok Malasak Project. Ya. Sudah tu, kirim salam untuk manajer kami yang lagi bakojo, Bang Simus, ya, Kamus. Ya. Warga Dusun Cingencing, jan lupo, Kak Ilit, Kak Duati. Dusun Cingencing di mano tu, Pak Dang? Di dusun kami tu. Oh, situlah kami ambek video kan. Ya, ya. Dusun Cingencing tu. Ado leh? Yo, grup Covid kami. Grup Ado lo, grup Covid lah. Ado grup Covid kami. Nomor, Positif sodo ndak? Apa? Ndak ada. Ndak ada. Negatif. Ah, jadi tunggu dulu yo, Pak Dang yo. Jadi. Ah, kito putar lagu dulu, dak? Beko bongi lah Cik Eni tadi beko, ye. Iya, iya, iya. Ha, Cik Operator, putar lagu tadi lucu. Baliak kito ka Nagoi Ocu di Dendang Ocu Kampar. Masih basamo Malasak Project, tapi lah sampai pulo kito di segmen tarakhir. Nah, tantunyo ado ciek pertanyaan ti boleh ka Ocu Ilham dulu terakhir, ya. Apo project dari Malasak Project terakhir sok tu? Bukan terakhir, maksudnyo tu ka depan. Nah. Ya. Memang mambuek kami pueh, ya, istilahnyo. Pueh dari kami, pueh pulo yang penonton. Mungkin durasinyo akan kami tambah lebih panjang. Barapo jam tu? 5 jam? Insya Allah 1 jam jadilah. 1 jam, ye? Iya. Tadi kan Ocu Ardi jo Pak Dang lah kirim salam, ye? Ah, iya, Cu. Ocu Ilham ado kirim salam dak? Perwakilan dari kawan-kawan kasadonyo. Sampaikan salam ka dunsanak kito. Oke, jadi bagi dunsanak-dunsanak di rumah yang menonton, terutama bagi keluarga-keluarga kami, keluarga Malasak Project, terima kasih lah mensupport, lah mendukung kami. Ya. Mungkin untuk ayah jo amak, yang mungkin kodok kami hilang di rumah kan, gara-gara buat video. Jadi kami kirimkan salam untuk Elza di SMP. Kami kirimkan juo salam. Elza Squad SMP. Sampai sodo. Kemudian untuk pemeran hantu setia kami. Ado lah hantu setia. Ado, Nur Azika Sardi. Ya. Kemudian untuk Niak Zaskia. Ha, ini Niak tu. Niak Metik. Kemudian untuk Oco Roni. Ya. Dan juga untuk Ocu Jerry kami. Dan umumnya untuk warga Kuntu Darussalam dan Kuntu Terobah. Warga Kampar Kiri, ya? Warga Kampar Kiri pada umumnya. Iya, iya, iya. Mungkin itu aja salam-salam dari kami. Salam juo untuk warga Kabupaten Kampar kasadonyo. Situ tantu Kampar tu banyak, ado Bangkinang, Salo, Saborang, Tigo Leto Kampar, Kampar Hulu, banyak tu, ye. Juo salam untuk warga Kecamatan Siak Ulu, tu tampek Pak Dang ado main botang, ye, Pak Dang, ye. Situ ado warga Desa Pangkalan Bau, tanpa bisa kita sobuikkan namonyo, warga Pandau, Lipek Kain, Taratak Bulu ado Cik Nuni, nyo nonton tiap malam tu. Cik Nuni kito, samo Akak Lina, anaknyo. Tu untuk mintuo ambo. Ha, kalau ado mintuo ko. Ha, ado mintuo ko. Ha, Ibunda Haja Rohimah Bakri. Ha, almarhum Bakri, keluarga besar Haji Bakri almarhum, ye. Ado di situ Pak Sahar, nonton jo tu. Nonton jo. Ha, Bapak Abdul Muiz. Ha, tu abang-abang ipar, ndak tasobuik namo doh, abang-abang ambo bagai, urang Tolok Potai, ado Mbak Alek di situ, Mamak Idon, ado Kodri, ado Mahendra, banyak situ manonton tau tiap malam tu, Pak Dang. Pak Dang, ye? Jadi itu, salam tanpa kecuali, ye, kalau ndak tasobuik namo, mohon maaf dari kito sadonyo, ye. Kito lah sampai ke segmen terakhir ko, Pak Dang Ardi dan kawan-kawan. Jadi, yang namonyo ado pertemuan tadi ado lo tibonyo perpisahan. Tapi jan manangih lah, manangih lo tanggal lo sunguik nampak. Jadi, ambo Ocu Arbi beserta Malasak Project serta kru RTV, kalau ado salah kami mohon maaf. Yo, kito bajumpo insya Allah di minggu depan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.